Pwy sy'n hoffi gwylio rhaglen Grand Designs? Trwy rhan fwyaf o'r rhaglen, dyw e ddim yn ymddangos fel bod yna design o gwbl. Ond fel arfer, y person sydd yn dawel ei feddwl trwy'r cyfan yw'r cyflwynydd, Kevin MacLeod. Oherwydd mae e'n gwybod sut mae'r cyfan yn gorffen yn y diwedd. Yng nghanol y rwbel a'r to yn gollwng, mae e'n gallu gweld y grand design yn dydy. A falle ymhrofiadau anodd yn bywyd ni. Mae pethau'n ymddangos yn ddrwg iawn ac yn dywyll iawn. A maen nhw. Ond be mae ffydd yn helpu ni wneud yw mae e'n rhoi ffydd i ni edrych tua'r nefoedd a gweld y grand design hyd yn oed pan mae pethau falle'n anodd ar y diwrnod yma. A fel Cristnogion, da ni'n cael ein gwahodd i roi ffydd yn y Duw, da ni'n trystio sy efo'r grand design i roi popeth yn iawn yn y diwedd. A da ni yn gallu trystio a credu yn y grand design yma, achos bod y dyfodol wedi dod ato ni yn Iesu Grist. Ac yn atgyfodiad Iesu Grist, lle mae Duw yn trechu hyd yn oed marwolaeth, da ni'n gweld sut mae'r cynllun dod at ei gilydd yn y diwedd.